Nyob zoo os. Ntawm no yog peb lub zos na los. Tam sim no twb yog 9 teev kem lawm na, yuav txug 10 teev, yuav txug 9 teev ntawd los, 9 teev tsaus ntuj ntawd lawm na. Es kuv twb yuav pw los tab sis kuv saib lub hli ho txawv txawv li no na yom, ces kuv li muab thaij rau peb saib no na. Tsis paub tas hmo no yog ua cas lub hli ho txawv txawv li no na. Hmo no mas lub hli zoo nkauj kawg os, hmo no yog hmo 16 lub 9 hli na. Lub hli pum kev mas yog 16, ho lub hli teb chaws mas yog 22 no yom, lub 9 hli na. Tsis paub li os, pem taab mas zaaj fuab saum lub hli ntawd mas dlawb paug ib zaaj ntev ntev li na, tab sis tam sim no nws ho tawm me aiv zog no ho. Tsis paub yog ua cas li, puab nram me lub zos lub hli puas zoo li no na. Ntawm peb no lub hli zoo li no na. Tam sim no nyuam qhuav yog 9 teev kem no yom, tsis tau txug 9 teev hab na. Es kuv yuav pw lawm tab sis kuv ho tawm mus nraum zoov no ces kuv pom lub hli zoo li no, kuv thiaj li muab thaij rau mej saib na. Cov me nyuam kawm ntawv los twb tsis tau pw hab. Lub tsev tid yog lub tsev kawm ntawv na. Lub no yog lub tsev kawm ntawv na. No hnub nim no mas xov xwm mas no hnub muaj li os lawm. Kuv tsis paub tas lwm lub zos hmo no lub hli puas zoo li ntawm peb no na. Ntawm peb no tsis paub yog cas, hmo no lub hli yuav txawv ua luaj. Lub hli zoo nkauj kawg li, tab sis mas ho muaj ib tau fuab dlawb paug nyob saum toj coj lug thaiv lub hli hab. Saib los txaus ntshai los kuj txaus ntshai, ho zoo nkauj los kuj zoo nkauj li hab os. Nag hmo lub hli twb tsis zoo li no ka, nag hmo yog 15 lub hli twb tsis zoo no ka. Tab ua cas hmo no es lub hli ho txawv txawv hab. Txawm tas zoo li no los tsis ua cas ho. Tsuas yog tas tswv ntuj tseem pub peb nyob ib hnub dlhau ib hnub xwb tes tsis muaj li cas, peb rau rau siab ntseeg tswv ntuj xwb na. Nyob nplog tej no yeem hnub yeem muaj kaab mob hab yeem hnub yeem muaj xov xwm xwb na os. Tsis paub has tas yuav zoo li cas li na. Ces sawv daws rau rau siab ntseeg tswv ntuj xwb es seb yus tus plig puas tau mus nrug tswv ntuj nyob xwb na. Kuv mas ntshai kawg li hab. Ib leeg xwb tsis tau luag li hab. Ntawd ces ua li xwb na, es kuv yuav mus pw los lig lig lawm hab. Tsis tas li ntawd los ib leeg xwb ces lub hli ho zoo li no, nag hmo lub hli twb tsis zoo li no, tiam sis hmo no lub hli txawv txawv li no thiab. Es nyob zoo na, peb los thaij ua li no rau mej sawv daws saib xwb os. Hmo ib ntsis los ntawm mej lub zos seb puas zoo li no, ho zoo li no tes ho sau ntawv peb sib qha thiaj li paub na. Ntawd xwb sawv daws nyob zoo los. Hmo no lub hli mas zoo nkauj tag tag li na, tab sis ho txawv txawv li no.